Belbari ardi blok waiki khobjak waikrai sotar kami obo hino taku khoroksa Molinde Borma belai kheno ajai drop ni simino yathai yakmaya abo hino khairma singchajak nukhungo kwlaima tongjak kha abo hino haste hapangno kok kwchar kha bata rok hai kwba chubakha hingkhe belai kheno chanai bini umotoni bisingtwi no obo hai yathai yakmaya wngwi chai wngwi totra thangya wngwi tongkha nukhungni borok jaro khairoknai rok kha kowar khlaiwi kisa misa chuba baikha hingkhe belai kheno chanai takuk Molinde Borma no chawyawi naitongdi chini ha. Kagno parmung tamo Wacere para blok ke bolong Belbari. ani mu An mung ke Molinde Borma. je no ma hai hani yer min tomoni hinjang mai tomoni busu bosor ma je selain te da hayin ge sagari Ani ba bahatur bosor kakana bele tabu matamu. Bora unong tong khatra. Nga ta pon kun hendriger ni tujuan ni ran semas maya ko. bator mai na Batam mane mano bora bes koro be basa ke mai tong. Ni kun sing khara company line kerika. Nga abu masa pun samadi rawo buisau. Samadi rawo media rawo khabar kai wasa sak to di mas tumna si kari beta. Nga abu tabu baijang khor mani narok sawai. 능 바이러 거 소리 좀 는 성산 공고 많이 능사 하며 약간 양마야 그렇게 사가리 Ko hanya pundo masa mo suri wo ama chen tong kata. Neng tam khao yathi yak soli ya. Ko kalai mani to kona thangor kalai kisa yakom khilja go ro moi. Oro ro mani awa thage no tai phat du khai ngai chang kata. 타이페레 나나 Du boso tong phai ja. Jibini certificate point tong ani ya go be lam. 이건 놈 카트 한테 막 카트 Ka to doi khalai ra ka o aji no ko ro si bian sa ka sa ko ba go. Aba ko khor ba tong mani kai ro ba ja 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 kan thang ja. Ga ta wo ang sung ko ni tong ta ki sang ni no. 능 타모 하시 아마 하신 동 타모 kan 바히로 kan tira tu zaman tum bahiro kan bahi So no kan na ro go besar rong kol tui ro ha ma ba ma ha ko khori to ku tong. Kia phai ra dona sakeni ya. Iko masuk ko.